Ragazzi, benvenuti in questo video, sto insieme a Ciruzzo. Ciao, oggi- Ciro, ciao Ciro. Allora io, senti, devo confessare una cosa. Oggi ti ho già accattato una bella cosa. Oh, Quando ma- voto vado all'MD e tu mi dici accattare una bella cosa. Sempre. Sempre, sempre. Allora io ti ho comprato un po' di latte, Ciro. Solo il latte, ma. No, vabbè, ti spugno cada cosa mai. Non ti preoccupare. Allora, questo è il latte perché ti servirà oggi, diciamo, muovire, sì, muovi. Allora, questo è il latte che ci servirà oggi perché dobbiamo fare una sfida. Oh. Ho comprato un peperoncino, no peperoncino, Peperoncino, la patatina più forte al mondo. Oh, no, no, la no. patatina che muscolo, la patatina più piccante al Oh, mondo. ma. Questa qua, Ciro. Ehi. Questa qua, amici, vedete, questa è la patatina più piccante al mondo. Indovini quanto mi è costato? Ciro? Quanto è costato? Indovini, indovini. Un euro. 15 euro mi costato 15 euro. 15 Una patata, una 15 patata. euro. Mi sta accattato 15 buste di patata Ma uè, ma- Va niente, Ciro, quello Come questa è la, aspettavate? questa è la piccante. Ah, sì. Amici, allora questa è una dura prova per mio figlio Ciro, lì sempre con trovano i patatini, i patatini, ci ho accattato una patana e buona. Almeno se le usi mi cercato. Buona. Allora, questo si chiama Hot Chip Oh. Challenge, apposta che scala in qua fuori. Lo apriamo e da qui dentro è uscito, vai Lo Ciro. guanto, va. Dici un po' che è uscito, è uscito, che cos'è questo? È un guanto. Che ma fa, ma l'operazione? No, è nessuna operazione, questo è per metterti, mettiti già il guanto tu. Mettiti il Come guanto. metto? Questo è per prendere la patana a mano. Quando pigli la patana a mano, quella è forte, non sia mai te l'ambruscino vicino a luce di Dio, vicino a. Ma non no, non c'è da Sì, non si tratta la mano. Sì, sì, perché... Madonna, sì, no. Tieni in mano così Ma no. che... sì, Ma con me non ci riesci. Aspetta, no. Venivo ridere poco offeso. Oh, uè, ma chi ne so proprio quanto, quindi Ma c'è. non è che tieni qualche dito di più, tu, sì, no. No, claro, un mignolo. Un mignolo che non trovo. Vabbè, ma. Dai, ma quello è sì, no. Ma te ne te di che? Ma quando ma, ma, ma. Aspetta, ma tu devi, ti devi sistemare, ecco qua. No, già, quello. Ma uè, ma però. Non ti... Ma che dito tieni? Sì, tieni il dito ingrassato, sì, no? E poi ti fatto fare la dieta, ti messo ma una nutrizionista, te lo No, dai. è giù, è giù, no. Poi ovviamente è uscita la patana nella confezione. 15 euro. 15 euro una patana. Questa scelta è Dietro, rip. dietro c'è scritto rip. Sciato. Quindi rip è insomma rip. Poi la patana la mettiamo qua. Poi è uscito un fogliettello hot sip sip, zubi red, cani, you and and, quando ti parli inglese, un primo, sì, non ci interessa. Poi 3 euro prodotto, prodotto, c'è di 10 euro di sconto. ci Ma che interessa, quale sì. sconto? Via, Poi 15 euro. abbiamo un adesivo. Ok. Spazio, sì. Ma lo so. Sì, penso che sia un adesivo questo, perché lo vedo lucido. No, ma chi sei un adesivo? Ragazzi. Ragazzi, sì. Sì, ma non ho fatto un cazzo, ragazzi, scusa, è un adesivo, è come spazio, ma so lei. Ciao, fa, È no. morto, man. No, no. Ma rotto, ma fa un bocca, Vabbè, chi no, no. Il stato con me, ma fa un bocca tu. Sì, vabbè, è un tauto, diciamo, vacante. E adesso abbiamo la patana. La patana in mano a Ciruzzo. Siete mai vista la patana? Come? Tu fate che in mano la patana? Come? Ighi, Come? Ighi. Voi ma non posso dire. Vai. Ah, allora, diciamo io voglio solo odorare, Ok, perché ma- io sto a dieta. Sto a dieta, sì. Ah, boh, non è che si me l'adoro, guarda che schifo, no, Eh. Ciro, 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 odore, Ciro. Che Ciro sta Eh. facendo? Ciro, però ti ho apprezzato il fatto che ti ha già accattato, non è che mi ho fatto. Io ho accattato tu oggi. Non adora il patana sredici. Ciro, ma tu pensi questo viene dall'altro mondo. Che stai, ma? Questa è la patata, falla vedere, Ciro. Se mi posso fare la patana a me perché non sono preparato, però fa vedere la patana top. Ah, boh. Vedi, quella è una patana un po' triangolare. Ok, allora Ciro, poi c'hai tre scelte. O da mangi, o da mangi, o da mangi. No, metà. No, Puoi metà, fare, no. puoi fare pure metà. No, Ok. ma secondo me faccio metà perché mi fa giusto un No, puoi fare pure, ti mozzichi un angolo. Ti Un mozzichi. pochino, ma pronto. Sì, rindo guarda man, va. Ha una bella cosa. Ciro, tu sei sicuro di questa cosa che stai facendo? È forte, Ciro. Puoi pure sputare, sputa là, sputa. Un po', ecco, ciao. Se, se, Ma un po'. Però puoi sputare se vuoi, sputa, non te vengo, sputa. Sputi, sì. Sì, no, ma non prego. Ma è forte. È fantastica vinta. Se vuoi spendere il lavandino ti vengo appresso. Sì, no, però tu hai detto che forte eri forte. E tu hai detto che eri forte. Sì, no. Una, se respiri con naso si metti. Non parlo. Non, sì, quella è là, lì. Sì, no, c'è Sì, te l'ho detto, mannaggia, mi stai, sì. Sì. Ah, sì, però il latte è meglio, prendi il latte, prendi il latte. Sì, no, allora, ti ho detto, quando eri piccolino, a me mi piace il latte, tu, creatura. Sì, madonna, che l'hai, ti sto forte, ti sto forte, hai sì. Amore, sì. Fai quello che vuoi tu, sì, tu ospita spunta. Vedi? La lingua è un problema. La lingua è un problema? Come che te la lingua è un problema? Te? Non ho pagato. Avete l'acqua capra, sì, no? Ah sì, però mi hai la reazione, non sto capendo niente se, se la cosa ti è piaciuta, se tu regalo ti ho fatto, sì. Ti è piaciuta? Volevi i Fonziz? Volevi... Fatto guardare. Che c'è? Ah no, sei un poco, diciamo... Ok, mo ti siedi, ti cambi un poco. A tavola. A tavola, ti stai in testa calma, mannaggia. Sì, allora, si sciacqui la bocca. È fredda l'acqua? Ok, quello è l'importante, diciamo... Poi, ah, via. Questa è la ultima, si fa proprio, capito? No, faccio la dieta, ma. Ecco qua, no, no. Non più niente, ma. Ah. Ok, va bene, Siro, come ti senti? Ma brucio sempre. Ti brucia? Ok, mo vediamo un po' se riesci a stare un po' così. Ah, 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 ecco qua, siamo, sì. Ah, a tavola. A me piace un latte su quando ero creatura, mi sa che soddisfazione, mi staranno, mamma mia. Ah. Oh, mia. No, mica è forte assai, sì, Non sta passando. Ti sta passando? Però, il tempo che... Il tempo che non bevo, però... Sì, se vuoi te ne compro un altro. No, ma devo mettere proprio giù. Sì, perché? No. Ma... Che c'è, Siro? La lingua, brucia, assaggio. No, io sì, sto a dieta, hai un nutrizionista, non mangio nessuna schifezza, non mi mangiate io. Sì, allora, che Ma va? brucia la lingua. No, mannaggia. Sì, ti piace cattare la patata, ma è rimasta la patata a coppa. Boh, ya, ma è peccato di Dio. Pensi i bambini del terzo mondo, non la possono mangiare. È meglio. Sì, però è peccato, tu non fai, cioè io accatto un mangiare, tu non fai ta, sì, no. No, non sta. No, metto la patata, questo può servire, non è, non è questa la conserviamo, la mettiamo di nuovo nel tauto. Lo metto proprio. Quando tu vuoi sentire più forte, tu la mangi, capito? No, brucia, eh. E che tu pensavi che ti era accattata la liquirizia? No, faccio la dieta oggi in po'. Buona, sì, sa la verità, questi regali che fa mamma Carolina. Eh? A tavola, ti butto la bottiglia di latte, ti butto. La cacapura. Di mano è Di pan di stella. Ti spugna in, sì, no. Di pan di stella, ti giocate di crackers, i wafer, i gocci. Un fuoco, ma Il fuoco, sì, no. 40 gradi, è tu. Mamma mia, io non lo so. Poi guardate, mi sono già cattato i testimonial, che sono già cattata la No, non mi patata. ha cattato più niente, ma. Ah, sì, ho comprato una patata 8 sip. E fatta alla fine di No. fatto, ho detto come sta cantando, tale quale. Che la lingua fa. Come? Ma brucia, di fuoco. Fatta brucia, sì. Guarda, non so se fai di voglio. Non pensate il. Allora, sì, sì, ancora. Non parlo. Guardate, guardate, che lì, quando ero neonato che la bottiglia al Napoli, però mi stanno venendo un latte, che soddisfazione, sì, no. Che c'è troppo che sarà sì, la prossima volta mi faccio un latte, mamma mia. Com'è, sì, no. Ma quando bevo mi sento buono. Poi quando lo fermati un po', vediamo un po' come ti senti, eh? Sì. Il latte assai non va bene. Ah. Tu devi mangiare roba sostanziosa, ti mangi stata metà. No, non vedi. Basta. no. Basta, va bene, No, sì, non è più, no. Non è più. No, ma non mi Ah, di là ti sono dalla Calabria, oggi mangiato Oggi mangiato, la non lo aspettavo così. Non aspettavi così. È che ero più forte al mondo. No. Ti dalla Calabria, tu butta lei si da. Capì? Ah. Ma gettato sto po', ma gettato, sto muovendo. Ma anche io lo bevo pure. Io ci fuoco la culo. Quello che fuje. Ah, no, Eh, sento, ci potremmo- sento meglio, no. Ci dammo un gattino. No, mamma, questa è la propria Italia, No, proprio sì, io. ci, ci dammo a cocca. Eh, è peccato, sì. Questo qualcuno soffre un rodo, l'hai fatto morire. C'è cattato, sì, che sì. Amici, allora io ci ho fatto assaggiare la patana perché lui voleva sempre la patana. Eh. Parlava sempre la patana, mo che è cresciuto ci ma trovando sempre la patana. Allora ci ha Comunque- detto, c'è cattato la patana. Quindi c'è, ci andiamo a qualcuno. 15 euro veramente facciamo la spesa, mangiamo il giorno, è incredibile, vabbè, quelle diciamo solo le semenze. Eh. Meno mezza patana mi è rimasta, dico, quindi qui a non ci stanno problemi. Tra 17 Contattate, euro. Gli va a spedire, ma tra 7 euro solo, a metà. Ok, oggi vado quindi 7,50 euro mi sono dato. Buono, faccio sconto, 7 euro. Facciamo 7 euro e la diamo, la patana, mezza patana di sera. Scrivete nei commenti quale patana siamo fatti. Perché sta No, ancora- come... No, ci stanno altri cibi, però no. altre cose. Oh, no. Vi ricordate rischi e gusto? Eh, no, no, Ti ricordi no. sì che la no, si mangia, già mangiata. si mangia la caramella con fiete e piede. Che schifo, ma- Ti ricordi la caramella pannellone del nonno? Pan- Ma che schifo, non può mettere giù, eh. Che la... Vabbè. Oh, oh. Ma mi dai, ci vediamo alla prossima, oh, fantastico. Ci vediamo alla prossima patana. Ciao. Ciao, raga. Ciao, ciao, alla prossima. Ciao.